Ay malaloo deetii taani keehi lo'o. Hachikka keehin koshshiya issi qofaa shaakkanaassi segeekka daro asaara la'atettan kaa'ennaadan, miiccennaadan, haasayennaadan oottees. Hegeekka doonaa giddo lo'enna peenoy. Shin nu doonaa giddon lo'enna peenoy waani de'i, waani doommii? Nu inxarssaanne achchan baakteeree dagattiyode ha peenoy doommees. Nu miido kattaappe attidaagee nu inxarssaaninne nu achchan aqi pe'iyode baakteeree yelettees. Hegee qassi peenotanaadan oottees. Haray nu diddinay sakkiyaba gidikkokka nu doona giddoy peenotanaassi danddayees. Shin waatidi teqqanee? 5 gidiyabata oottanaassi danddayettees. Koyruwan nu achchaanne inxarssaa issi gallassan 2 meeccanaassi baaxetanaassi koshshees. Achchaa keehi qohennabatun, keehi minonne wolqaama gidennabatun miiqqanaassi danddayettees. Issi miiqqoti keehin gita qassi minniyageeta hegeeti nu achchaanne nu diddinaakka qohana danddayiyo gishshawu shugobatun geeshshiyakko keehi lo'o. 2 maxiniyara guuttaa ho'ida haattan mucanaassikka danddayettees. Hegee doonaa giddon baakteeree dagattennaadan maaddees. 3 yeeso maattaynne me'ida maattaykka nu achchay minonne payya gidanaadan maaddees. 4 loomiyan nu achchaa loyttidi gorpidi meeccanaassi danddayettees. Loomee baakteeriya xayssiyo wolqaama wolqqay de'ees ayyo. 5 maata mala appileekka doona gidduwa geeshshanaassi keehi maaddees. Ha qommora de'iyabata oottinkka geeshshatettaa naaginkka peenoy xayennaba gidikko, diddinay coo giidi suuxxikko, achchay sakkikko sohuwaara akkamoo eqotaa biidi zoriya oychchanaassi danddayettees giyogaa. Wozanappe galatay surssettay gakkanaashin kaallido gishshawu minttettiyogaa intte qofaa yootiyogaa sinttawu sugana malakka hassayissays. Lo''o wode.